heb gair o gelwydd Mynir, hwn yw take 10 a fi ddim yn gwneud e to. Right, so better be good. Okay, Maddox Jones yn canu, take 5. Cheers mates, you're killing me here. That is it. Sa'n i ragor. End of. Good. Os rhaid ti mute fi, and at least bydd yn gwylio perthi yn y shot enw fi.